Unboxing baju Frozen, kado dari ayah untuk Dede Syakina yang sedang sakit. Ayah buka dulu lengkapnya. Dilihat apa aja. Masya Allah, bagusnya, cantiknya. Tapi ayah nih. Standing nak. Iya. Tapi ini nggak bisa dipakai ini. Iya, masih. Ya, standing. Pas semua. Cek ini aja dulu. Oh, pas. Pas lah. Iya, cantik. Pas ya. Pas di rumah kita pakai, pas mandi kita baru dipakai. Iya. Nanti Sama pas. nggak bisa. Orangnya juga punya ini mah. Jadi nanti titik Lihat apa lagi? Tongkatnya, Dek. tongkat ya. Tongkat apa rambutnya ya? Awas, hati-hati. Duduk lagi nak. Pim, Pak. Iya, duduk. Lihat lagi ya. Unboxing apa meneh? Wow. Aduh. Ini Ini apanya ya? Sarungnya. tangannya. Sarungnya, Dek. Ada 3. Ini rambut. Oh, rambutnya. So cute. Ini mahkota ini. Oh, mahkotanya komplit ya. Tetara. Taruh sini Iya. Lagi nih. sama ini rambut. Oke ya. Oke, komplit ya. Bagus ya. Tato. Gimana tato? Are you happy? Ya. Dede seneng? Kamu cepet pulang. Pim, Pak. Ya, cepet sembuh ya. Frozen. Pim, Pak. Ya. Masukin lagi. Pim, Pak. Iya.